Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kami akan membacakan hadis yang ke-10 dari kitab Bulughul Maram karya Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi laqala an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala jaa'a a'rabiyyun fabala fi ta'ifatil masjid fazajarahun nas fanahahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam falamma qada baulahu amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bidhanubin min ma'in fa uhriqa alaihi muttafaqun alaih. Daripada Imam Anas bin Malik radhiyallahu taala an, beliau menceritakan bahwa seorang Arab Badui datang, lalu dia kencing di salah satu tempat di masjid. Lalu kaum muslimin menegurnya, tetapi Rasulullah SAW mencegah mereka. Ketika orang Arab Badui itu telah selesai membuang air kencing, baginda Nabi SAW memberitakan kepada mereka untuk mengambil setimba air, lalu air itu disiramkan kepada bekas kencing orang Arab Badui tersebut. Muttafaqun alaih. Makna daripada hadis ini, Rasulullah SAW diutus untuk menyayangi umat manusia, membimbing mereka kepada akhlak yang mulia, dan membantu orang jahil apabila melakukan sesuatu kesalahan. Para sahabat merasa gusar dan marah terhadap orang Badui tersebut yang kencing di dalam masjid ini, sedangkan dia baru masuk Islam. Rasulullah SAW melarang mereka daripada menegurnya. Sikap para sahabat yang tergopoh-gopoh itu boleh mendatangkan mudarat, karena orang Arab Badui itu apabila menghentikan kencingnya secara mengejutkan menyebabkan pakaian dan badannya terkena najis, dan najis pun akan menyebar ke tempat yang lain di dalam masjid. Keadaan ini tidak akan terjadi apabila orang Arab Badui itu tidak menghentikan kencingnya secara tiba-tiba. Kemudian Nabi Muhammad SAW memberikan petunjuk kepada mereka tentang bagaimana cara membersihkan tanah yang terkena najis, yaitu dengan menyiramnya dengan air secukupnya. Nabi Muhammad SAW apabila mengutus utusan ke berbagai pelosok negeri, baginda senantiasa berpesan kepada mereka menerusi sabdanya, berikanlah kemudahan dan janganlah kamu menggemar menyusahkan urusan. Adapun fikih dari hadis tersebut, satu, yaitu dianjurkan untuk bersikap belas kasihan kepada orang jahil, orang yang bodoh, orang yang tidak tahu hukum, dan memberikan pelajaran tentang apa yang harus dikerjakan tanpa perlu menggunakan tindakan kasar selagi pelanggaran yang dilakukan itu tidak bermaksud atau memandang remeh atau sebagai perbangkangan. Yang kedua, masyarakat dibolehkan memprotes orang yang melakukan pelanggaran di hadapan pemimpin mereka, meskipun tanpa memperbolehkan kebenaran terdahulu daripada pemimpin mereka. 3. Menolak perkara yang boleh menimbulkan mudarat yang lebih besar di antara dua mudarat dengan cara melakukan perkara yang lebih ringan mudaratnya di antara kedua-dua mudarat itu. 4. Air kencing manusia hukumnya najis. 5. Diwajibkan menghormati masjid dan membersihkannya dari sebarang kotoran dan najis. Ini telah disadari oleh para sahabat dan oleh para teman-temannya. Mereka segera menegur lelaki Badui tersebut. 6. Dianjurkan supaya segera menghilangkan perkara-perkara yang boleh mendatangkan kerusakan dan bahaya selagi tidak ada halangan untuk melaksanakannya. Karena Rasulullah SAW telah menyuruh mereka supaya menuangkan setimba air ke tempat bekas kencingnya setelah lelaki Badui itu selesai kencing. 7. Tanah yang terkena najis menjadi suci apabila telah disiram dengan air menurut jumhurul ulama. Namun menurut madhab Hanafi, tanah yang terkena najis menjadi suci setelah tanah itu kering.